frequency missing ตั้งแต่ chapter 1 ถึง chapter 4ต้องเล่นให้ได้เลยมาทุกคนแล้วต้องเล่นให้ได้นะคะเพื่อนเอาไปศึกษามาอย่างดีแล้วได้แน่ๆปะเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยว้าอันนี้ต้องเริ่มเล่นนิวเกมใหม่นะคะ Welcome to Frequency Missing. This game is played in landscape mode with the home button to the right. เกมนี้ก็ต้องเล่นว่าหนุกแน่ New game. If you start a new game, your previously saved game will be overwritten. Are you sure you want to start a new game? Yes, the game autosaves, so you can pick up where you left off. ๆเอาละchapter 1 chapter ที่1นะคะแล้วก็จะปวดหัวก่อน Oh, my head. What happened? โอ้หัว Where am โอ้หัว I? ฉัน It's so dark. Ouch. I'm locked in. มีเสียงใครบ้างเนี่ยเสียงเราเหรอ Is someone there? I probably shouldn't have done that. If they hear me, they might knock me out again. I hear some rattling. If I feel around, I might be able to locate where that noise is coming from. ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปหาน็อตกันน็อตนะคะน็อตก็หาสกิลมาเปิดประตูห้องขังของเรา A screw! เปิดเลย I might be able to pry it loose with my hands. หรือ There we go. ไป It's still locked. Maybe there are more screws. ไปหาย2ตัวกันน็อตอยู่ไหนน็อตจ๋าน็อตอยู่ไหนน็อตขอให้สั่งอยู่ตรงไหนกันนะอย่าออกแล้วไปถึงน็อตอึ๊บน็อตอยู่ไหนอึ๊บเมื่อกี้เจออยู่ Another screw! หรืออีกเล็กตัวเดียว It's starting to give way. อีกตัวต้องหาเจออีกตัวตรงไหนรอห้อยเปิดออกมาแล้วเสียง Chapter 1. 3 days earlier. 3 วันก่อนเราขอไม่แปลนะทุกคนเพราะเราก็แปลไม่ออก April 13th, 8:35 a.m. My first day at work as a reporter for Radio IDUN. Richard would have welcomed me and showed me around, but he disappeared 3 days ต้อนรั ago. บเลย I'm really worried. Carl might know something about where he is. ถ้ามีสติกับใครวะโอ้หนุ่มผิวปากข้าต้องการกุญแจจะออกจากห้องนี้ต้องคุยกับไอ้นี่ Hi, Carl. How's it going? Oh, hi, Patricia. Just แต่ตัวนี้ fine. โคตรตลกเลยนะ How are you settling in? ด่า Richard, have you read the newspaper today? No. What's on your mind? It said the police have closed the investigation on Richard's disappearance. What? No one has seen him in 3 days. I know! They claim there's no indication that a crime has been committed. How can they not care about what happened? I'm sorry. I know you're good friends. Is there anything I can เพื่อน do? ที่ดี Thank you, but I don't think so. I was so happy when he got me this job and was really looking forward to working with him. Richard's job. Richard's disappearance. Do you know anything about Richard's disappearance? No, nothing. I was No, going to snoop around in nothing. his office, but someone had locked it. จะได้ออกเมื่อไหร่ Think there's anything in there? I don't know. But he spent a lot of late nights in his office. I thought maybe he had left some notes บาง about คนเป็นคน what มา he ก็ was จะได้กุญแจ working ล่ะ Richard's job. Richard's Do you know what he was working on? Some stories, but nothing that would explain his disappearance. You spent a lot of time together. He never told you anything? No, but I got this feeling he wanted to tell me something but มา couldn't. คุยอะไรกัน I thought it might have something to ใคร do แปล with ช่วย what แปล he was หน่อย working นะ on. Enough about Richard. ไปละ Enough about ไม่ thank อยู่ you. ละจะต้องไปจัดการวิท Goodbye. ยุอีกนะ Thanks, Carl. I'll see you later. Goodbye. อยู่ออฟฟิศเดียวกับมันอยู่ออฟฟิศเดียวกับไอ้นี่แล้วก็ต้องคุยกับมันน้อยเนาะจะตื่นสามเดี๋ยวจะคุย The lobby. ออกมาที่แล้วไปแก้ The หัว radio station's lobby. Grandiose and awe-inspiring. You can't help but be impressed by it. ไปแจ้งหัวหน้ากันทุกคนไป
เราจะไม่คุยกับคนไร้สาระนะ The chief's office. เราอยากได้กุญแจกุญแจ A well-furnished office that smells of leather and อา cigars. รมณ์ดีเห็นนะคะคุณหัวหน้าคนนี้เป็นคนที่อารมณ์ร้อนมากเลยเหมือนจะไม่ชอบหน้าเราด้วยมีคุยกุญแจหน่อยนะคะไม่ใช่กุญแจค่ะ A key cabinet. Get away from there. โอ้ Do you often rummage through other people's โอ้ belongings? โดนด่า The key to Richard's office is probably in there, but I'll never get to it as long as the chief is here. ไปละ The lobby. หยิบกุญแจแล้วก็ไปหยิบไม่ได้ก็มาห้าเดี๋ยวเจอไม่ให้กุญแจใช่ไหมแต่ข้าจัดการกันยังไงดีนะเดี๋ยวประตูอยู่ไหนไม่ได้ The door to the newsroom, where all the broadcasts are made. Hold it! We're broadcasting live. You need the chief's permission to go in there. แล้วข้าไปไม่ได้ต้องไปคุยกับหัวหน้าอีกสักนิดนึงนะแต่ถ้า The ใคร chief's เรื่องคนประสาทคนอีพิชชาคนนี้ขนาดนักค่ะป่ะคุยกับหัวหน้าก่อนหัวหน้าคนที่เขียนหนังสือ Excuse me, Chief. Do you have a minute? Yes, 1 minute. What do you want? Locked office. Why is Richard's office locked? คุยกัน The ว่าออฟฟิ police ศ have มันล็ already อกนะคะ investigated. คุ They ณหัว didn't หน้า find พัก anything. ออฟฟิศของ You เอช have to อาร์มันล็อกไหม understand, คะ I don't want other people running around in there causing even อะไร more ฉันไม่ trouble. เข้าใจว่า They must have missed something. มันว่ามัน Are จะ you doubting เรา the ต้องไป police's ยั่วมันล็อก competence? ใช่ไหม Stop meddling with things you don't understand and go do your job. I really don't have time for you right now. Go to the newsroom. Maybe you can learn a thing or two about live broadcasting. ไปที่นิวโรมแล้วไป The lobby. ไปอยู่ให้ข้าไปที่นิวโรมใช่ไหมไปอยู่แล้วห้องข่าว The newsroom. Monica, the chief said I could go in. All right, just be careful and don't do anything to disturb them. เข้ามาแล้ว The newsroom. Furnishings are simple and functional. It's the heart of the station. ได้มาให้ใช่ไหม A large switch. Do I dare pull it? มาห้าแกไม่ให้กุญแจข้าใช่ไหมมาค่ะ Yes. ปุ๊บนี่ปิดแม่งเลยเฮ้ยวิ่งเลยดิฉันลูกวิ่งโคตรสุดอะ What are you doing, Butterfingers? You just interrupted a live broadcast. I'm sorry. I lost my balance and fell on the switch. Get มือจะไปโดน out. สวิตช์ไหมหรือว่าอะไร Probably ไม่น่า not the smartest thing I've ever done. But it should keep him busy for a while. ที่จริงๆมันต้องให้เราไปห้องแล้วก็ไปแล้วไปดับวิทยุมันมาเปิดประตูเข้าไป The chief's office. ตอนนี้คือวิทยุมันโดนดับไปแล้วมันจะมันมีเสียงเราตีกุญแจกันปึ๊บเป็นยังหยิบฟลุปหยิบมาแล้ว This key looks like it could open the door to Richard's office. วิทยุมา I don't care whose fault it is. It's your job to make sure these things don't happen. I'm sorry, Stephanie. We're working as fast as we can. It's Stephanie. good of you to remind me. We had some temporary technical difficulties, but they're now taken care of, and we will continue with the broadcast. Oh, the broadcast is up and running again. I better get out of บอด here. แคสต์ชัตเตอร์3โน่นเดี๋ยวไปวิทยุมาละไปกันเถอะไม่มีธุระอะไรนะคะหัวหน้าไปแล้วนะคะไปขายดิชาร์ดออฟฟิศกันเถอะดิชาร์ดออฟฟิศ Richard's office. I hope I brought the right ที่ key. เราต้องซ่อมเซฟกันเพื่อนเข้าไป Yes, Patricia versus Lux. 1-0. ขายเข้าไปแล้วเปิดตัวเอียดล่ะ Richard's office. Okay, let's see what you're hiding from me. ภารกิจที่ต้องทำในห้องนี้ไม่มีอะไรมาก Richard's noteboard. Nothing of interest there. Hold on. เราไม่ได้จะมาหาบอ There's อั a นนี้ VIP card to the Duke Silverglans Club. I ไม่ didn't ได้ know he จะ was มา a หา member บออันนี้ there. อะไรก็ตามแต่ว่าเรา Isn't จะ that a bit too expensive จะยุ่งกับเซฟ and ของเขาใช่ไหม exclusive for him? ล็อกเซฟกัน I just noticed that the painting is a bit crooked. There's a safe hidden behind it. I doubt the police would have left it alone if they had พูดอ found ธิบาย it. เสร็จ I might need some assistance opening it. มาดูที่เซฟอยู่ตรงไหนกันนะเซฟนี่อ๋ออยู่นี่ Richard's หลังบอร์ด safe. I need help opening it. โอเคไปเราไปห้องกันเถอะโอ้มาสำรวจเซฟแค่นี้ละค่ะกลับกันนะคะเปิดยังไงวะเนี่ย The lobby. ไม่มีธุระละขายห้องแค่เอาเซฟให้ดูเซฟให้นั่นแหละก็มาที่ห้องตัวเองกับห้องปึ๊บกลับอย่างนี้มันกลับแบบ
Carl's in my โอเค office. ได้แล้วคุณครอลคุณครอลอารมณ์ดีใช่นะคะ Carl! What is it? I managed to get into Richard's office. Someone had turned the place over, but unlike me, they didn't find the hidden safe. We have to open it. Nice! I have an idea. Should we go to his ฉัน office? มีไอเดียโอเคตกลงกัน Yes. Yeah, let's โอ go. เคไปกันเถอะตกลงไปกันเถอะ Here, cool. He take was this at contact microphone. Place it on the safe, and you might be able to hear when it unlocks. Wouldn't it be quicker if you did it? You found it, so it's only fair that you open it as well. โอเคฉันจะ I'll พยา keep ยาม watch and นะ let you ฮะ know if someone's coming. ถึงแม้เราจะไม่เคยทำ Okay, อะไรติด Richard. ก็ตามอะ Let's see what secrets you've hidden in here. นะไอ้หมุนเซฟเนี่ย So, how do I do this? ไม่กลัวไฟดูดหรอก With the contact microphone, you should be able to hear the click Oh, they from should the be locking able, mechanism. When you hear the clunk of the locking bar, you should stop and Lock drag in the bar otherเหรอ direction. I think Bar these lock. kind of locks usually start to the right, so drag to the right until you hear a clunk, then switch directions. Keep doing that until the safe is open. โอเคปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปดิไปดิอุ้ย No, I think I missed. มา You'll have to start over and go to the right. These kind of locks probably reset if you do it wrong. นี่เป็กไม่ยิ้มอุ้ย I don't think that's right. Start over and try again. นี่ก็หมุนนี่ก็ Yes! Patricia versus Oh, Locks, yeah. 2-0. Now let's see what you thugs were hiding, ใช่ Richard. กว่าซะ What did you find? Tape. I wonder what's on it. โคตรตึงอะทุกคน We ตึ better ง listen to this in ปรา our office. ตรึงเคร่บรอตรีโอเคเปิด Let's load the กลับ reel มาละ into กลับมา my ที่ห้อง tape เราละ recorder and hear what มา secrets ฟัง are เทป hidden กัน on เถ it. อะเทปลับเหรอเอาเลยขยับมาเทปเป็นไรฟรีดจบละ Well, what's wrong with your tape recorder? เออเทป It's not my recorder, it's the tape. I'm not entirely sure how I'll fix it. เราทำไปทุกภารกิจ You'll have to give me a few days. ปาให้ชับตัวสองแค่ตัวนี้ไปจะเอาน้ำให้คนแก่ นะ Chapter 2. มี4 chapter ทุกคน April 14th. The chief has given me my I see. first Look. assignment. I'm to interview Samuel Bye. Silverglands about the Yeah, renovation and development of the Duke Silverglands Club. A Bye. lot of members are big Chapter 4 สนุก shots, สุดแล้วทุก my คน boss among them. I'm not sure how I feel about this, but I'm going to make the best story I can. I'm already on thin ice พูดยาว after ๆ that เร็วๆอยาก incident เล่ in น the เร็ว newsroom. ๆเลย Sadly, I didn't have time to do much research, but apparently, Samuel Silvergland's father passed away about a month ago. เดี๋ยวดูเข้าไปเลยค่ะ Oh, wow! Now I see why the club has Duke in its name. This place looks like something you'd find in a castle, with all the leather, mahogany, and paintings all over the place. ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปหาวิกเตอร์กันเถอะวิกเตอร์อยู่ตรงไหนวิกเตอร์คนนี้ The club's bartender. Hello, I'm Patricia from Radio IDUN. Do you mind if I ask you a few questions? I suppose that's all right. I'm not too busy at the moment. My name's Victor. ฉันชื่อวิกเตอร์ไว้ต้องการน้ The club buy drink. Can I get a drink? What are you having? Dry martini. Cognac. Cognac, please. ำคนแยก My pleasure. แล้วมันจะซื้อให้เราอ่ะไปละหยิบไปละ Goodbye. Thank you so บ๊ายบาย much, วิกเตอ Victor. ร์ไปเดี๋ยวจะเข้าไปในลาวช์กัน The door to the lounge. ไปให้เอาน้ำอันนี้ไปให้ A กับ lounge with books, a pool table, and expensive armchairs to relax in. เราจะต้องเอาน้ำไปให้คนโอเคอันนึงก็ถ่ายคลิปอยู่ไปเลยนะครับฮะ
คลิปลงช่องนี่แหละหาคลิปลงช่องอยู่อัดเสียง He smells of alcohol. Hello, I'm Patricia from Radio IDUN. Would you mind answering a few questions? From Radio IDUN. Why, yes. I'm Oscar Silverglass. I would gladly answer your questions. Only my throat wasn't so dry. Oscar Silverglands. Are you related to คือใคร Samuel? วะพูดบ่อยแล้วแก Sadly, he is. ลุงเหนื่อยเหรอฉันมีน้ำมาให้ดื่มน้ำ Give ฉันหน่อย drink. นะ Oh, a fine ช่วยดื่มน้ำของ cognac ฉันหน่อย with นะคะ such คุณลุงค่ะฉันหวังดีเห็นคุณลุงไอเยอะ What was it you wanted to talk about? เอาคนนี้แอคให้มันดื่มนะคะ Samuel. I'm looking for your brother Samuel. Do you know where he is? Who did you say you were again? Patricia from Radio IDUN. I'm here to interview him. Oh, She right, twisted. right. You mentioned something about that. Rather, you bragged about how he was going to be on the radio. I can't find him. Do you know where he is? Yes. Would you like me to get him? โอเคเราจะทำเสร็จแล้ว Yes. Yes, please. Unless it's too much of a bother. Hold on. I'll call him. มันจะเลยไปทำอะไรสักอย่าง He'll be at the bar in a minute. If you don't get any good answers from that wretch, you can always ask มัน him จะไปคุย about กับ our เราเนี่ย father's แหละจะ foundation. คุย Thank you. Goodbye. Thank you very much. thank you very much ไปบายบายบาย The door to the bar. ไปคุยกับคุณลุงแก้วน้ำแข็งนะแล้วเขาอย่างนี้แก้วน้ำแข็งอยู่ตรงนี้แก้วน้ำแข็งโอ้ Ah, Samuel is here. Now I can get my interview. Hello, I'm Patricia from Radio IDUN. It's about time you showed up. Goodbye. Interview. Interview. Do you have time for the interview now? Yes, that's fine. Your father. The family. The restaurant. And you'll soon be opening a new restaurant that'll be open to non-members as well. What's your view on the future? I thought it was time to do something new when the restaurant business is very lucrative. So it's about money? Don't put words in my mouth. เปิดมันคุย You กัน will cut that from the interview. I felt it was time to give something back to the community. My father was a very generous man, and so am I. The family. Your father. The club. The restaurant. The family. Your father. The family. I talked to your brother earlier. Don't listen to a word he says. So, That's enough about my brother. the restaurant. The club. What can you tell me about the Duke Silverglands Club? I started it 20 years ago. เรา You started it by yourself? ไม่ได้ I คุย thought เรื่ your องอะไรคุยเรื่อ siblings งขั were บ part owners. Just because a piece of paper says so doesn't mean they did มันจะ anything. ถูกด้วยนะแม่ I built this ถูกไป club สิตั้งนาน from ground up. The family. Your father. I realize this is a touchy subject, but I think the listeners would want to hear about your father, who passed away last month. You inherited most of his fortune. I don't hear a question. I'm wondering how this affects the club and the new restaurant. Plans for the development have been in place for a long time. With the inheritance, I was able to realize them. That's all I will say about my father. This wasn't very ถู interesting. กแล้วทุกคนเราควรไม่ถูก Maybe I should ask him about the foundation. Can you tell us a little bit about your father's foundation? I don't want to talk about that. องค์กร It'll อะไร be a วะทุ better กคน story, and it's something I think our listeners will want to hear about. I don't think so. Trust me, it'll be great. All right, but keep it short. Thank you. Can you tell me what kind of foundation it is? If you haven't even bothered to find out เรา yourself, คุยทุก I'm ทาง not แล้ว going ก็ to ไม่ tell ต้อง you. ครัวกันทุกคน No, I only So, thought it would chapter song. sound better if you were the one telling the listeners about it instead of me. Well, all right. My father created the Silverglands Foundation to help the less fortunate. It was something he cared deeply about. Thank you. บ้า So, why was it that he gave all the money ยัง to จะเนี่ย you เร็ว without providing something for the จะไปครั foundation? วจะไปคุยกับเช It's ฟแล้ว not something I want to discuss.
This was supposed to be สกอ about ส my ตัวบัต restaurant, เตอ not ร์ my วิกเตอร์มัน personal ชงมาแล้ว affairs. ทุกคน Your radio station's reputation seems very exaggerated since they said an amateur like you. This interview is over. A sensitive subject, apparently. โอเค I can't leave this place without a real interview. Samuel didn't say much before he stormed off. เราคุ There ยเรื่อ has ง to ร้าน be อาหาร someone ได้ถึง around มัน who เนี่ย can give me a good story. I guess I can snoop around a bit while I'm here. Richard had a member's card เฮ้ for ย the ไม่เดี๋ยวคุยจบ VIP. สักทีวะ I could start there. เร็วพี่อยากไปแล้วเนี่ยอ่ะไปเข้า The เรา lounge. เข้าเรา The door to the kitchen. ไปให้ A reporter has to be willing to ถ้า go สมม where ติเราไม่ she's ได้มาคุย not กับพวก welcome. ตาน้ำให้ตาเราไม่ได้คุยกับไอ้นี่แล้วมันก็จะล็อกอยู่ A restaurant kitchen. แบบ I มันก็ didn't จะล็อก know แล้ว there เข้า were ไม่ so ได้ many different kinds of pots and pans. Oh, there's an elevator as well. I wonder where it leads. ไปคุยกับอู้เชฟทำกับข้าวเหรอ A rather large chef. Hi, I'm Patricia. Do you have a moment? A moment. We'll have to talk while I'm working. The club. The VIP. Can you help me get into the VIP room? ต้องอ่านสา Why ร would I ก่อน do that? Can't you see I've got my hands full? I'm from radio. Quiet. I'm ไป getting ทัก an มา order. วันน่าเสียงดัง Give me a sirloin steak with red wine sauce. I haven't got time to listen to the radio. I've got to get those orders ready for the VIP room. The waiter is คือมัน ill อยู่ today. ทำอาหาร It's แล้ว going ก็ to ที่ take เรา me มาคุย half กับ the มัน day to carry the food up all those stairs. There's an elevator over there. Can't you use that? You don't think I know about the elevator? Yes, it goes up to the VIP room, but the engine is busted. According to Mr. Silverglans, an engineer is on the way. He's been saying that for the last 3 weeks. Goodbye. Thank you very much. ไปเล่นกันเถอะไปมาทางนี้มีเสียงมันนิวส์รูมแต่ไม่ใช่นี่คือเบสเมนต์เดี๋ยวไปทางไหนวะเนี่ยไปยังไง Stairs to a basement. Maybe a เบ food สเม cellar? นต์ตอกกระแตก A เข้าไปในห้อง dark basement. What are you Okay. doing here, Patricia? สิ่งที่เราต้องไปคือตรงนี้เดี๋ยวต้องหาก่อนนะเรื่องอะไร This must be the elevator engine the chef mentioned. Maybe I should try to fix it. แน่นอน Yes. All right. Let's see. ได้อยู่แล้วเพื่อน I'll try the on button, and we'll see what happens. ๆคือต้องใช้ความจำปุ่มนิดหนึ่งนะเพราะว่ามันอยู่ตรงไหน I อ่ะ guess not. ไม่งั้นมันก็จะไปผ่าน Just สักที spun around once and stopped. There are a few different เดี๋ยวเราจะเล่น buttons ให้ to ดูนะ press ทุกคน here. ถูกไหมเราก็จำปุ่ม wonder แล้ว what ก็จะ they ได้ do. กันไปเวิร์ด1 2 3โอ้เน Nope. That's not right. เอามาไหม I'll test the on button again. อืดอีกแล้ว The buttons sound like when the engine is trying to start. เฮ้ย Shoot. One more try. The engine is sputtering. It's not running with full power yet. It's gaining ดีเยี่ power. ยม Almost there. อุ้ยไอ้โห Shoot. One more try. อุตส่าห์ไปเยอะแท้ 1, 2. อู้ Shoot. One more เอ try. อสองอันแท้ๆเอามา 1, 2, 3, 4. That's it. จืดจบแอกโอเคเรียบร้อย Yes. ละ It's เราก็ working. จะได้เวลาการ First, Richard's safe. ออกมา Now an คุยกับเช elevator ฟอีกรอบหนึ่ง engine. I'm really on a เช roll. ฟนี่มันก็แบบ สุดยอดเลยเนาะอันนึงโอเคอันนึงเราจะทำงานปึ๊บไปเราไปจากเบสเมนต์กันเถอะเบสเมนต์นี่มีความจะเป็นตัวเราแล้วไปแต่ตอนอื่นไม่ใช่นะตัวนี้ไม่จำเป็นอยู่แหละนี่หาที่ The stairs to the หาทา kitchen. งออกก่อนเมื่อกี้มันคือเครื่องอะไรไม่รู้อ่ะเดี๋ยวเชฟโอ้ The chef. Hello. The elevator. I managed to fix the elevator. I have to thank you. How in the blazes did you pull that ย่อม off? สักอย่างบน It was really technical, but I've picked up a few things over the years. Well, if my hands weren't so sticky, I'd give you a big hug. How am I ever going to repay you? Well, could I ride upstairs in the elevator and check out the VIP room? Yes, of course. บ้า The club.
Goodbye. Thank you very much. ไปทุกคนเราคุยกันแค่นี้สิ่งที่เราควรทำต่อไปนี่คือการขึ้นไปตรงนี้หาที่ขึ้นก่อนน้ำเสียงอะไรวะน่ะเสียงโคตรใกล้จะพังเลยเหมือนจะเป็นลิฟต์มั้ยหรือว่าประตูสักอย่าง The service elevator. ไป Should I go to the VIP room? Yes, here we go. I'm gonna do the interview of the decade with someone up there. ขึ้นเลยเฮ้ยดืดเสียง I'm finally in the VIP room. They spared no expense decorating this place. A bearskin on the floor, silk curtains in the windows, and everyone is really dressed up. I hope I can get a good interview with someone here. ที่เราควรจะทำก็คือคุณเจ้ากาแฟสวัสดีเจ้ากาแฟอย่างไรตุ๊บอยู่ไหน Absolutely. เห็นมาเจอแกตรงนี้คุยกับคน An older woman fashionably dressed in a beautiful red อะไร dress. เดส Hello, I'm Patricia. Do you have a moment? Hello, Patricia. I'm Sylvia Silverglanz. เซลเวีย Oh, really? Is Samuel your วิล brother? ลี่เหรอ That is correct. But it's not something I normally ไม่มีซัมติง advertise. What's on your mind? เอ๊ะ The club. The club. About you. About you. The club. What do you think about the club? ว่าเด็กกลับ Why do you ask? I'm from Radio IDUN, and I'm doing a story about the foundation. My interview with Samuel, it didn't go so well. Well, in that case, this is more or less my prison. Are they keeping you here against your will? After Samuel inherited all of Father's fortune, I had no choice but to stay on his good side. Oh, that sounds so dramatic. Do you mind if I do an interview with you? Well, absolutely. I have a lot to say. When do you want to start? อะไรเซฟล็อก Start now. All right. Well, let's start the interview. What do you want to know? The renovation. What's your view on the restoration? Opening a restaurant to the public is just Samuel's strategy to avoid bankruptcy. So, where does the money come from? From Father's inheritance. Money, I think, should be spent on better things than keeping this monstrosity going. The renovation. The foundation. More about. What can you tell me about the Duke Silverglanz Club? My brother Samuel opened it 20 years ago. He wanted to create a club that the richest of the rich would travel to from all over. I can understand why you would like to be a member. It's a really beautiful and nice place. Nice, as long as you don't know what's going on behind the scenes. The staff is mostly underpaid, repairs don't get done, and the members are starting to leave. The renovation. The foundation. What can you tell me about the Silverglanz Foundation? Well, sadly, it's been forced to shut down. It was Father's jewel, but Samuel isn't interested in giving anything away. It's odd that Father gave it all to Samuel. I don't understand it. So you're surprised with the distribution of the inheritance? Yes. He was always so determined that the foundation would continue after his death. He and Samuel never saw eye to eye, and he hated this club. Too expensive, too snobby, and completely absurd, he would say. Laced with a little profanity, that is. What do you think made him change his mind? I don't believe anything could have made him change his mind about that. Samuel must have forced him in some way. But now my beloved father is dead, so there's nothing I can จบ do. แชปเตอร์ 2แล้วทุกคน I'm sorry for your loss. Thank you. You there? What do you think you're ไข่ doing? วะเนี่ย It's okay. She's interviewing me. You're not in charge here, Sylvia. Security! In นี่ here! เป็นของมันวะทุกคนแค่นั้น Please escort this insolent girl out of here. I can walk by myself. Sorry, it's my job. เฮ้ย Well, at least I got one juicy interview. Back to the office for editing. วิทยุเหรออันนี้ไม่จบนะ And now, over to a report on the exclusive Duke Silverglanz Club, which is about to open a new restaurant for non-members. Huh. She could have at least mentioned my name. What can you tell me about the Duke Silverglanz Club? The Duke Silverglanz Club is my jewel and my passion. I want people to come here and forget about their troubles. It's a really beautiful and nice place. I'm extremely pleased to hear you say that. What? That's not my interview. อะไรอะไร Those are my questions to Sylvia, but it's Samuel who's answering. โอ้นี่มันแชปเตอร์รามแล้วมาได้ครึ่งทางแล้วทุกคนมันเป็นชอบตัวถูกละ Chapter 3
Something fishy is going on. First, Richard disappears, and then someone ทำกล่อง edits อะ my ไรไม่รู้อะทุก segment. คน I better call the club and ask Sylvia if she knows what นั่น happened to คือ the โซ interview. ฟีแอคชิโนสวะแล้วนี่มันคุยกับใคร The Duke Silverglands Club. Victor speaking. อ๋อชื่อขับ Hello, เหรอ Victor. Duke Silverglands It's Patricia Club from Radio IDUN. ชื่อขับ Hello. How may I help you? I'd like to talk to Sylvia. Is she there? Now's not a good time. ดู Why is that? เปล่า Samuel is furious with Sylvia and the whole staff. It's probably best if you don't come here ever again. Good luck. What do you mean? นี่เรากลับมาที่ออฟฟิศละโอ้วางโทรศัพท์เสียงโคตรดังเลยอ่ะอีทริช I'm glad I called instead of walking over there. Someone edited my segment. But who? อันนี้เราจะต้อง I'll check around the office and see if anyone knows anything. Carl's not here, but he'll probably be here shortly. ต้องออกมาจากห้องเลยก่อนเฮ้ยเดี๋ยวบอกไงเดี๋ยวมันจะมีบางอย่างเกิดขึ้นนะพอแบ็กก่อนกินข้าวค้างเหรอเหมือนเกมจะค้างว่ะเพื่อนๆแป๊บนึงหนูอายไม่ออกเกมนะคะ เซ็นเซอร์ลายนิ้วมืออยู่ด้านข้าง ซิง จอยเหมือนเดิมแล้วโอเค มีเขาไปดู โอเคเมื่อกี้เกมมันค้างเราปิดหน้าจอแล้วเปิด To the lobby. ไปล็อบบี้สิ่งที่เราควรจะทำก็คือ Monica doesn't seem to be at her desk. คือการถามว่าบทแชร์ของฉันอยู่ไหนนะคะ The chief's office. มาอีกแล้วมาเอาไปหาภาษา Doesn't smell as much as cigars in here today. The chief has to know what จะ happened to ไม่ my คุยภาษาเขา broadcast. มากแล้วสัญญา Hello. Do you have a minute? Yes, come in. อันนี้คือหัวหน้าของเรานะ Yes, how may I help you? The club. My broadcast. What happened to it? What do you mean? It aired. You should be pleased, no? That wasn't my broadcast that went on the เรา air. จะถามให้คนดีกันทุกคน I interviewed Samuel, but it wasn't any good. Nothing he said to me was on that broadcast. Patricia, you had one job. You were supposed to run a story about the club. You're telling me you didn't even manage to do that? Yes. I talked to Sylvia Silverglands instead, and that was a lot more interesting. But someone must have edited my broadcast. I have no idea what you're talking about. Those were my questions to Sylvia, but someone had edited in Samuel's answers. Are you saying someone tampered with your interview? I don't know. I refuse to believe that anyone here would do such a thing. Someone must have done it. If it wasn't someone from here, then who? It's best that you leave it alone. ในแผ่นเครื่องทะเลาะกับหัวหน้าอยู่ Hey, no buts. Just let it go. โอเค Goodbye. ไปก็ Goodbye. ไปก็ได้ค่ะคุณหัวหน้าพี่แสนเคารพรัก To the ไม่ lobby. เชื่ออาปาต่อไปไปคุยกับอีกินข้าวได้ไหม The newsroom. เอ้ยอีหนังสือพิมพ์อีอะไรอีโมนิ No ก้า live broadcast I can interrupt this time. Monica is down here reading. โมนิก้าเหรอหนังสือพิมพ์อยู่ตรงไหน No one is in the booth right now. Imagine doing a live broadcast from there. Maybe one day. เฮ้ยมาหยิบหนังสือพิมพ์มันไม่ได้หรอว่าเรากดผิดอันโอ้ยผิดอันนี้อันนี้ Hello, Monica. Are you on a มา break? คุยกับโมนิก้า Yeah, I sit down here sometimes when we're not on the เออ air. นั่งลงคุยกับฉัน Nice and quiet. What's on your mind? มึงด่าเราเป็นยังไงเนี่ย My broadcast. Something was wrong with my broadcast. Really? I thought it sounded great. It had been edited after I handed it in last night. Someone changed all the responses. What? But that's terrible. Workflow. The interview. Workflow. My questions were to Sylvia Silverglands, not Samuel. Well, that's just terrible. Who would do that? I don't know. Workflow. How can something like this happen? I don't know.
You gave me the tape yesterday and I handed it to Carl so he could work his magic with the audio. I know Chief listened to it. I think he was curious about your first story. Oh, I didn't know he listened to our work. Oh, yeah. He makes sure that everything is of the highest quality. He can be difficult to read sometimes, but I thought he seemed pleased. Now, Stephanie always listens to the material the day before it goes on the air. Then we put it down here until it's time to broadcast it. So it could have been more or less anyone? Yeah, I guess so. Workflow. Enough about the Thanks. Was there anything else you wanted, huh? Goodbye. See you later, Monica. ไม่มีแล้วละแต่อีโมนิก้าเนี่ยไปดีกว่า To the lobby. ไปทุกคนห้องที่เราเคยมาปิดสวิตช์วิทยุอ่ะไปที่ริชาร์ดออฟฟิศ Richard's office. Stephanie มันต้อง seems ถาม to ให้ have ครบทุกคน occupied ทุก it. คนถ้าถามไม่ครบมันก็จะไม่เจอไอคอรัลนั่น She seems to have made Thank herself you, at Manny. home here. ไม่แต่ไม่เคยอยากเจอกันตามโอ้กินข้าวให้อร่อย Hello, Stephanie. โอ้ You're Stephanie Patricia, กินข้าวอ right? ร่อยไหมอ่ะ Yep. You got a minute? I can probably spare a few minutes. What do you want? จริงๆจะถามห้องไหนก่อนก็ได้ My broadcast. My จะถาม broadcast. มาบทแคส Yes, about that. If you make changes, you have to tell me. I don't appreciate being จะ surprised ถา with ม things จาก like ห้อง this หัวห during น้า a ก่อน live หรืออะไร broadcast. ก็ได้เลยจะถาม That's ห้ what อง I'm ไหน trying ก่อ to น tell you. ถามอีโมนิ It ก้า wasn't ก่อน me แล้วก็ that edited แต่ต้อง it. ถามให้ครบ3ห้อง Oh, ยกเว้นห้อง really? เราห้องเราต้องเดินออกมาเดินไปถามไม่มีใครอยู่ตอนเนี้ย Changes. The interview. I interviewed Sylvia Silverglance, not that idiot Samuel. That's the one I heard yesterday. You've still got a lot to learn, but for a beginner, it wasn't bad. Thanks. Don't let that go to your head Cool. now. No, absolutely not. Good. ฮะ Anything else? ถ่ายคลิปอยู่ Changes. Enough about the คุยกับมัน Thanks. แล้วไปแล้วนะ Was there something else you wanted? ไปแล้วนะ Goodbye. Goodbye. ไปละไม่มีอะไรจะคุยละถามบอสแคสละเปิดประตูออกไปจะเจอคอลโลไหมหวานติ้ว To the lobby. ๆเจอ Carl! นี่ไงมาเล Hello, ย Patricia. Congratulations on your first เราต้อง story. ไปเล่นเทปอะ Someone had edited เราเล่น it. เทปต้องเอานิ้วเลื่อนๆเล่น It sounded great yesterday when I mixed it. เล่นไปเล่นมา There's something fishy about that place. เล่นบอกไม่ถูก Richard was a member there. Maybe he discovered เอานิ้ว something, เลื่อนเทป and that's why he's มัน missing. เสียงดัง We ต่ำลง haven't อะไร had time to เลื่อน fix นะ that tape you found. เลื่อนไปให้มันอยู่ตรง Do you กลาง think there's something on it? There's only one way to find out. Come to our office and we can examine the tape. โอเคเข้าใจแล้วละคือเราไม่มีออฟฟิศเหรอ Carl's in my office. คือเราอยู่ออฟฟิศเดียวกับอีคอรัลนี่ใช่ปะ Hello, Patricia. Are you ready to go to work on the tape? Yes, let's do อย่า this. เซ็นเลย I've started to clean it up, but you might as well learn how to do it. I have a built-in function on my tape recorder that can help you. You just have to drag right or left across the wheel to clean up the sound. Keep looking until you get a clear sound. Okay. Samuel, to my son, Samuel, to my son, Samuel, to my son, Samuel, to my son. ไม่เคยนะปิดเลย Samuel. Did you hear that? นี่ No. เมื่อวาน What? มันอยู่ตรงนี้สอง A tiny click right คือ before he มาเลื่อนนี้ says, มันรอบนึง my แล้วก็ต้อง son, เลื่อนขึ้นเลื่อนลง Samuel. อีกรอบนึงก็จะ I, Alan Silverglans, hereby give my entire fortune to my son, Samuel. Yes, I hear it now. อ๋อ Someone นี่ has คือเทป edited เต็ the ม will. Who could do that? I could Thank you, have, Kunpa. but I wouldn't leave such a Don't clear blame me. sign Save that I had Leo. tampered with it. A clear sign. I didn't hear it until you pointed it out to me. ฮะ
A layman would probably ถ่าย not คลิป notice, อยู่ but ล I've ง been ช่อง working with audio since I was a child. There's no doubt that the will has been tampered with. It says the Brandenburg Law ไป Firm ทุ on กคน the ต้องนั่ง box. รถ We should head over there and take a look. นั่งรถ Yes, นั่งอยู่ในมือ absolutely. Could be the scoop of the year. ไปเลย But we can't just leave work. Meet you there tonight? Yes, Bye. let's do that. ไปกันเลย ไปนั่งรถไว้ The Brandenburg Law Firm ถึงแล้ building. ว Let's see what we can dig up. ถึงแล้วอุปกรณ์ที่ต้องทำก็คือกดตรงกล่องนี้ A pile of empty fruit boxes. Should I bring one with me? Yes. I don't know why I'm picking this up. It might come in handy, I เรียบ guess. ร้อยละธุระของเราไม่ได้บอกแค่นี้หรอกใช่ไหมมีอีกเรื่องหนึง A dark alley. I suppose it leads to the back of the house. เข้ามาในนี้ Huh. It's dark here. Just one lamp lit. Maybe I can get into the law firm from here. ชัตเตอร์สีสนุกจัดอ่ะสบายคือจะเป็นกดตรงเนี้ยมันเป็นดัมสเตอร์อะไรต้องยูสต้องปิด A garbage dumpster. What do I do with it? dumpster Close. ปิด There. close The dumpster is closed. dumpster closed dumpster's closed The garbage dumpster. มาสิใช่ไหม Use box. Well, I've managed to put a box on top of a dumpster. That's one thing off the bucket list. พอเรา use box แล้วก็ A window that should lead inside the law firm. Someone is talking on the phone up there. A box on top of a dumpster is very useful. You can, for instance, stand on top of it while you eavesdrop on a shady lawyer while he's on the phone. Should I climb up to the window? Yes, this should be exciting. อารมณ์ดีเนาะ She has no เจอ proof. แล้วไอ้คอเราดูริชาร์ดว่างงกับสองชิ้นนี้มากเลย That's the creepy guy from the VIP room at the club. Was that lawyer Brandenburg? Yes, but take it easy. That reporter doesn't know anything. Richard edited her broadcast. No one will ever hear the original. Richard. Okay, we'll destroy the โอเค tape โอเค tonight. I เกลี still ยดเพล think ง you're นี้มากเลยทุกคนมัน overreacting. แบบมันดูน่าละเรื่องไม่รู้อะ I'll be there as soon as I can. I just need to take care of something first. ดูแล้วนะ Oh my. I'd better find that tape before they destroy it. Carl's not here, so I have to do it myself. I didn't expect a slimeball lawyer to have such a nice little office. No time to enjoy the scenery, Patricia. He could be back any moment. If I was some kind of evidence, where would I hide? มาหมุนตู้ A เซฟ safe. กันอีกรอบนะ That seems promising. I've got my contact mic. Could we make it 3-0 for Patricia versus Locks today? Should I try to open it? Yes. Okay. The locking mechanism looks like the one on Richard's safe. I can do this. Wait. No! อันนี้คือจบชัตเตอร์3มันนะมันจะแปลกๆนิดนึงอันนี้ชัตเตอร์4ละชัตเตอร์สุดท้าย Chapter 4. Oh, my head. ปวด What หัวแล้ว happened? Where am I? It's so dark. Ouch! I'm locked in! Help! Is someone there? I probably shouldn't have done that. If they hear me, they might knock me out again. A basement? Hang on! This is the club's basement. อ๋อรู้แล้วทุกคนว่าห้องขังที่เราเคยเข้าไปก็คือห้องขังของเบสเมนต์เนี่ยห้องขัง The stairs to the kitchen ที่บาร์อยู่แล้วอะ The kitchen. It's dark and empty. It must be the middle of the night.
I was probably knocked out for สิ่งที่เราควร hours. จะทำก็คือการคุยกับสิ่งที่ The speaking tube. There are voices coming from it. Why did you drag her here? มันยาวมาก Me? You were the one who had to talk on the radio. Cut it out. We need to solve this. What are we going to do with her? No one was supposed to get hurt. A bit late to go soft, don't you think, Richard? Where do you think the money would have gone if we hadn't changed the will? To that blasted foundation. I need some air. You're not going anywhere. Never mind. He'll be back. He knows he's just as involved in this as we are. Put that tape away. I get nervous just by looking at it. We need to destroy it. The sooner, the better. We should wait. It would be good to have it. Just calm down. Don't do anything rash now. Richard, what are you doing with these slime balls? At least Samuel and the lawyer are in the VIP room. It sounds like they brought the tape with them, but haven't destroyed it yet. Samuel sounds angry and desperate. The tape might get destroyed soon. I need to find a way to get them out of the VIP room so I can get to the tape. มันก็หายไปจริงจ้ะ The door to the lounge. จ้ะแบงค์ที่แจก Oh, it's very dark and quiet without any people here. Feels very eerie and lonely. ไปทุกคน A pool cue. จ้ะ Should I take it with me? แขกปุ๊บมาถึงฝากเมนูแล้วตอนเช้าก็เอาไป Yes. นะ จ้ะ เลยจะซื้อของ If I run into that lawyer again, เอ้ย I just might be able to get some payback. จ้ะ เอาฉันไม่รู้นะโอโซนหายนึกว่าแต่การ์ตูนแขกแกพวกแกนะ ใช่ แล้วทำไมหนูไม่บอกแม่เมื่อ The เช้า door to the bar. ไม่ได้เปิดดูเหรอ ใช่มันหายไปอะ The bar. And- Lights are ใน out. กระเป๋า Not a soul อ้า here. วกระเป๋าอะไรอ่ะกระเป๋าตังค์อยู่ อ้าวเอาจริงปะเนี่ยมันหายคู่กันเลยเหรอถ้าหายอย่างนี้ก็ใช่แล้วแหละ A phone. หายพร้อมกัน Should I call Carl? คนเอาตอนแรกก็นึกว่าไอ้การ์ตูน Yes. ถ้ามันอย่างนี้ก็เรียบร้อยแล้วแกแบงค์ร้อยแกก็มาฝากสิฝากแม่แล้วตอนเช้าก็เอาแกก็มาถึงหอเนี่ย Hello? แกวางไว้บนหอ It's Patricia. I need help. Where did you go? อ๋อ We นี่ were คือเราคุย supposed โท to ร meet ศั the พท์ law firm. Why are you whispering? I was there snooping around. You were supposed to wait for me. I couldn't wait. They were going to destroy the evidence that he and Samuel forged the will to steal the whole inheritance. The lawyer caught me and knocked me out. When I woke up, I was locked up at the club. Okay, hide Yeah. somewhere. I'll call the police and be there as fast as I can. I can't just hide. They're going to destroy the evidence. Richard is involved in some way. Richard? Don't do anything stupid now, Patricia. Help is on the way. When have I ever done something stupid? แม่ได้เป๋าตังค์ฝากแม่ได้วางไว้เตียงแม่แล้วตอนเย็นก็วางเหมือนโทรศัพท์อ่ะแล้วตอนนี้มันไม่มีใครเข้าไปเอาหรอกถ้ามันอยู่เตียงฉันหายฉันไม่รับผิดชอบเองเลยหาย The VIP room. Samuel and the lawyer are อ่ะ inside. VIP ล็อก Should I try to lock them in with the pool cue? No. Yes, quietly and carefully so อั they นนี้ยัง don't เปิด hear ไม่ me. ได้ทุกคนมัน There we go. Now the elevator is their only way ขอ out. โทษทุกคน คืนแล้วนี่ก็ไม่รู้ไงแล้วมันหายไปอย่างล่องหนเนี่ยแล้วมันหายคู่มันก็ได้มันเอาไอ้การ์ตูนบ้าเอายอมรับหรือเอาไอ้จบไม่ได้ซ้อมเอา100ไปซ้อม10ทีเอาไปไม่ได้ซ้อม The door to the lounge. อ่ะไปทุกคนแล้วเข้ามาในเลาจ์แล้วก็ต้องไปที่เบสเมนต์ห้องอาหาร The door to the kitchen. The speaking tube. Should I try to get their attention? รอบหนึง Yes, all right. จะจำได้ว่า Let's เรา try to จะ get โดน them into the elevator. รอบนี้ Hey there, creeps! You'll have to do better than that if you want to keep me locked up. Quickly, we can't let her get away. What the? The door to the bar is locked. The elevator. The elevator is coming down. I better hurry. โอ้จำได้ละจะรู้แล้วเขาว่าจะทำยังไงกันเราก็ต้องไป The basement ไป stairs. ที่เบสเมนต์อีกแล้วดนตรีมันโคตรเรื่อย The elevator engine. Time to put my newfound knowledge on elevator engines to use. เรียบ Like the ร้อย rats they are, they walked right into my trap.
To the kitchen. กลับเข้ามาอีกครั้ง The lounge. To the bar. ปลาสิ่งที่เราควรไปคือ To the lounge. เข้าผิดห้องกลับไปบ่ายอีกรอบนึง To the bar. จะเข้าผิดห้องขอโทษแล้วเข้าตรงนี้ The VIP room. With the bad guys locked up in the elevator, the coast should be clear. All right, the crooks are out of the way. Now let's see if we can find some evidence. เขาเรียกว่าทรมานอยู่ไงคนมนุษย์ละมุดแอนมนุษย์ตรงไหนเราไม่เจอคนเลย A tape recorder. There's already a tape in it. Could I be so lucky? I, Alan Silverglands, hereby give เทปนี้สั้นไม่ต้องเรียนนะคะ to the Silverglands Foundation. My personal property and estates go to my children, Oscar and Sylvia. My son, Samuel, receives nothing. Wow. I don't need here anymore to know what that means for Samuel and his accomplices. I'd better take the tape and... So, what are we going to... สวัสดี Patricia? ริชาร์ด Richard! Come quickly. You need to get out of here before they realize you've อันนี้คือ escaped. ริชาร์ดจริงๆละ You can relax. They're stuck in the elevator. I'm so sorry, Patricia. What really happened? It's a long story. เรื่องมันยาว The disappearance. Richard's involvement. How are you involved in this? I had no choice. Somehow Samuel knew I had taken money to make some flattering stories a few years ago. If I hadn't done what he wanted, he would have told Chief. So you continue to do the wrong thing? Two wrongs make a right? Is that what you're saying? I don't know. No one was supposed to get hurt. Well, what about the foundation? You don't think everyone depending on it is harmed by this? I don't know what to say. The disappearance. Richard's in the Why did you just disappear? I was really worried. We all were. Samuel and his cronies picked me up the other night. They were afraid I would tell the police about what we've done. They picked you up? Were you kidnapped? Not really. I don't understand. Why didn't you just leave? Where would I go? I'm just as involved in this as they are. You could have talked to me. I know you. You would have started to snoop around and they would have discovered it. Samuel isn't really the forgiving type. The disappearance. Richard's my broadcast. จะถามคำว่า my bot The disappearance. My broad. So it was you who edited my segment. Yes, that was me. I'm so sorry. Sorry isn't good enough. Look, Samuel was furious after you'd spoken to Sylvia. I was afraid he was going to do something stupid, so I told him I could edit the tape. The police are here. I guess it's time to take responsibility for my actions. What do you think? Prison for life? เหมือนจะร้องไห้เลย Richard. It's up to you what happens next. I'm just glad you're not hurt. Help Richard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 . Expose Richard. เราจะ expose หรือจะ help ก็ได้ It's not up to me. It's up to the police. I'll try to put in a good word for you. Thank you. Welcome, dear listeners. Today we bring you an exclusive story.
Our young reporter, Patricia, has uncovered foul play regarding the will of the deceased businessman, Alan Silverglans. Patricia, can you tell us what has happened? Thank you, Stephanie. It was a team effort. As you may have read in the newspapers, Samuel Silverglans inherited his father's fortune. But it turns out that he, with the aid of the Brandenburg law firm, manipulated his father's will. The money should have gone to the Silverglans Foundation to help the less fortunate in our community. We here at Radio IDUN were shocked to learn that one of our reporters was involved. You will hear more of this story as it develops, and as we and the police uncover more details. จะจบแล้วทุกคน No, I'm not gonna answer any questions. Stop calling me. Richard, it's Patricia. Oh, hello. Reporters keep calling me. How are you? As I deserve. Terrible. The police have put me in house arrest pending the เป็นแฟน investigation. กันแน่เลยวะ So what happens now? Well, I've confessed everything and now helping the police track down the money. It's the least I can do. We'll see what sentence I get. Probably some jail time. I'm here for you if you need anything. Thank you. โอ้จบแล้วเพื่อนจบแล้วค่ะจบแล้วค่ะ You have played Frequency Missing. In the cast, you have heard Chelsea Spirito, Joe Thomas, Jay Preston, Ahmed Abu Duff, Aaron Trimble, Michael Schwalbe, Ellen Dubin, Lisa Holloway Attaway, จบแล้วค่ะ Andy ทุกคน Barnett, Todd จบ Haberkorn, แล้ว Joe ชัฟเฟิล Zija, สนุกไป Jared เลยสนุก Martzel, มาก Tammy Ryan, Layla Berzin, ๆหวังว่าเพื่อนๆจะชอบเกมนี้นะคะ ถ้าทุกคนชอบเกมนี้อย่าลืมช่วยกันกดติดตามและกดถูกใจวิดีโอของเราด้วยนะคะ ตอนนี้น้องมังกรสุภกิจได้เป็นผู้จัดการช่องเรานะคะ ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะเพื่อนๆน้องโอโซนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเล่นเกมค่ะ สวัสดีค่ะ